Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv Pov Hwm Vwj rov qab tuaj hais dab neeg pub rau nej sawv daws mloog thiab. Yog hais tias nej leej twg nyuam qhuav tuaj txog rau hauv no tsis xav li cas no ces ho pab subscribe pub rau kuv thiab es caw nej los mloog kuv cov dab neeg huv si na. Puag thaum ub ces Yob niam muaj Yob. Yob niam yuav noj nceb ncua, ces Yob txiv ntaus dim qua. Thaum Yob niam muaj Yob, ces Yob niam yuav noj nceb vaug, Yob txiv ntaus dim paus lauj. Ces tus tu Yob txiv siab ces Yob txiv khiav mus ua niam cab txiv sua mos lwj lawm lauj. Tsis ntev tom qab no ces Yob niam txawm yug tau Yob los lauj. Ces Yob loj tuaj ces ua cas Yob mus pom luag muaj niam muaj txiv, es Yob muaj niam xwb tsis muaj txiv. Ces Yob thiaj li los nug Yob niam hais tias, Kuv niam, kuv puas muaj txiv? Yob niam hais tias, Me tub, koj tsis muaj txiv os. Ces Yob rov qab mus ua si lauj. Ob peb hnub ces Yob rov qab los nug Yob niam dua thiab, Niam, kuv puas muaj txiv na? Me tub, kuv twb hais koj lawm hais tias koj tsis muaj txiv no ne. Ob peb hnub Yob rov qab los nug Yob niam dua thiab, Yob hais tias, Kuv niam, kuv puas muaj txiv? Yob niam hais tias tsis muaj los Yob tsis ntseeg lauj. Me tub, koj tsis muaj txiv. Yob hais tias, Niam, yog kuv tsis muaj txiv mas yeej tsis muaj kuv li ntag. Kuv yuav tsum muaj txiv xwb xwb li. Thov koj qhia kuv txiv rau kuv, kuv yuav mus nrhiav kuv txiv. Me tub, koj tsis muaj txiv tiag tiag, koj dag xwb. Kuv txiv txawm tuag lawm los kuv yuav mus saib kuv txiv lub ntxa, ho kuv txiv txawm nyob rau qhov twg lawm los kuv yuav mus nrhiav kom tau kuv txiv. Ces Yob niam thiaj li hais tias, Koj txiv ces yog ib niag neeg siab phem phem kawg es thaum kuv muaj koj rau hauv kuv plab xwb ces koj txiv twb muab wb ob niam tub tso tseg lawm es koj txiv khiav mus lawm es thiaj hais tias koj tsis muaj txiv. Ces Yob hais tias, Es kuv txiv khiav mus rau twg lawm no? Khiav mus rau puag tim roob hav zoov tid lawm. Ces muaj ib hnub niag ces Yob txawm hais rau Yob niam hais tias, Niam, kuv yuav mus nrhiav kuv txiv, es koj nyob, kuv mus nrhiav tau kuv txiv no ces kuv mam rov qab los. Ces Yob txawm mus nrhiav Yob txiv lawm lauj. Yob mus nrhiav nrhiav ob niam peb xyoos tsis tau Yob txiv li lauj. Mus ncig lub zos dhau lub zos los tsis muaj ib tug paub Yob txiv li. Mus nrhiav qab roob qab hav txhua nrho los yeej tsis pom Yob txiv li, xyov Yob txiv tus neeg zoo li cas, ntsej muag zoo li cas Yob twb tsis tau pom dua. Ces Yob thiaj li mus mus ntsib ib tug Yawm Saub. Yob thiaj mus nug Yawm Saub hais tias, Saub, kuv tuaj nrhiav kuv txiv no es nrhiav tau ob niam peb xyoos no nrhiav tsis pom kuv txiv li, koj sim pab kuv seb kuv yuav nrhiav li cas thiaj li tau kuv txiv. Ces Saub hais tias, Tub Yob lauj, koj txiv mas yeej vim thaum koj niam muaj koj ces koj niam yuav noj nceb ncua, koj txiv ntaus dim qua, koj niam muaj koj, koj niam yuav noj nceb vaug, ces koj txiv ntaus dim paus, tu tu koj txiv siab ces koj txiv khiav mus ua niam cab txiv sua mos lwj lawm. Mus rau pog tim roob dub tid lawm. Ob, yog li kuv yuav ua cas thiaj li mus nrhiav tau? Koj txiv ces yog tus phaw mos lwj loj loj uas kub, ob phaj kub mas yeej dawb paug na. Mus qhov twg mas yuav tsum muaj plaub niag maum mos lwj nrog nraim koj txiv os. Ua ntej los muaj, lawv qab los muaj, sab xis sab laug los muaj mas thiaj li yog koj txiv. Ces koj mus pw tom mos lwj txoj kab. Yog hais tias koj mus pom tus mos lwj zoo li no los no ces koj ntsiab nkaus nws ob tug kub, ces koj hais tias kuv txiv tos kuv thiab no na. Mas koj txiv tsis lees koj li os, ces koj mam li piav hais tias thaum koj niam muaj koj es koj niam yuav noj nceb ncua ces koj txiv ntaus dim qua. Koj niam muaj koj es koj niam yuav noj nceb vaug ces koj txiv ntaus dim paus es koj txiv thiaj li khiav mus ua mos lwj lawm no. Ces koj piav li no ces koj txiv thiaj li nco qab koj no. Ces Yob thiaj li mus lauj. Mus mus txog puag tim lub niag zoov laj teem los zoov tus ncab tiag tiag lub zoov daj zoov dub ces txawm mus pom kab mos lwj kauv sai mas luag thuav lauj. Kab mos lwj mas qawj qees nqis txij dua. Ces Yob txawm xav hais tias, Yawm Saub hais ntshe yuav yog txoj kab loj no ntag, zov ntawm no seb. Ces yawg Yob txawm mus pw kiag ntawm ntug kab mos lwj zov lauj. Zov zov ces tej mos lwj loj mos lwj me mos lwj laus mos lwj mos, tej phaw mos lwj maum mos lwj los coob li coob mus, coob npaum nplooj ntau npaum tsuag los dhau tag los tsis pom tus zoo li Yawm Saub hais los li. Ces Yob yeej tsis kov ib tug kiag li ntag. Ces zov zov muaj ib hnub niag ces los kiag ib tug phaw mos lwj tiag tiag lawm. Ob phaj kub mas dawb paug, sab xis los maum mos lwj mas nrog nraim, sab laug los maum mos lwj nrog nraim, ua ntej los maum mos lwj nrog nraim, lawv qab los maum mos lwj nrog nraim los tiag lauj. Ces Yob xav zoj hais tias, Yog tus no lawm lauj. Yob tib plhaw mus ntsiab nkaus phaw mos lwj ob niag kub ces Yob hais tias, Txiv, tos kuv thiab, kuv txiv tos kuv, kuv txiv tos kuv. Ces niag phaw mos lwj ceeb ib niag plhaw ces phaw mos lwj hais tias, Ua, koj hais tias kuv yog koj txiv no, kuv twb tsis muaj tub ne, koj hais tias kuv yog koj txiv no, koj yog leej twg? Tos tos tos, hais tso hais tso, kom koj to taub. Ces mos lwj nyob xob pus ces niag Yob thiaj li hais tias, Vim thaum kuv niam muaj kuv es kuv niam yuav noj nceb ncua ces koj ntaus dim qua, kuv niam muaj kuv ces kuv niam yuav noj nceb vaug koj ntaus dim paus ces koj thiaj li khiav mus ua mos lwj ne. Kuv yog koj tus tub os txiv. Ces niag mos lwj xav xav ces mos lwj thiaj li tias, Me tub, yog li koj hais ko ces yog lawm tiag lauj, kuv yog koj txiv ntag. Ces Yob txiv thiaj li nrog nraim Yob lauj. Ces Yob txiv mus qhov twg los Yob txiv coj Yob nrog nraim Yob txiv mus qab roob qab hav nrog plaub niag maum mos lwj thiab Yob txiv thiab Yob lawv ces muaj tej tsam ces Yob txiv txia tau ua neeg rov qab los nrog Yob nyob tham pem. Ib me chim ces txia ntshis ua tus niag phaw mos lwj ces Yob sam plaws rau saum nraub qaum ces rag rhis rau zoov nuj xiab lauj. Ces Yob mus nrog Yob txiv nyob nyob tau ib ntus, ces Yob hais tias, Txiv, koj los nyob niag zoov nuj xiab li no, rov qab nrog kuv mus nyob nrog niam los pob. Yog koj nyob li no ntshe tub yuav nrog txiv nyob tsis tau, txiv nyob niag zoov nuj txeeg, tub nyob tsis tau. Yob txiv hais tias, Me tub, kuv ua txiv ces kuv twb los ua tsav niag tsiaj nruab zoo li no lawm ces yuav rov tsis tau mus ua neeg lawm mog. es kuv tub tuaj nrog kuv nyob nyob ntev loo no ces tag kis kuv xav kuv tub rov qab mus vaj mus tsev no ces hmo ntawd ob txiv tub nyob tham tham ib hmo, tham txhij tam txhua, tham tag los tham dua, tham tham ib hmo ces tag kis lauj, Yob txiv txia ntshis ua ib niag phaw mos lwj ces Yob sam plaws rau saum nraub qaum ces Yob txiv tiaj ntees los mus ces los kom ze rau zej rau zos Hmoob es kom Yob txhob poob zoo. Ces los txog rau lub roob nqaj tog ntawm lub loom tiaj loj kawg. Ces Yob txiv thiab Yob nkawd thiaj li los zaum tham ces Yob txiv thiaj hais tias, Me tub, kuv nrog koj rov qab mus ua tsis tau neeg lawm ces koj txhob tu siab os, ua ib sim txiv tub ces txiv tsis muaj dab tsi rau tub lauj. Txiv tsuas muab txiv ob tug kub, muab txwm kub no rau me tub xwb. Es txwm kub no loj loj ces tsam koj kwv tsis tau nrog koj ces koj tu hmab los khi es maj mam cab nrog koj mus. Koj cab mus os, cab mus es yog hais tias mus daig qhov twg no ces koj mus nyob qhov ntawd. Txwm kub no mus daig rau qhov twg ces koj mus ua tsev nyob rau qhov ntawd ces koj thiaj tau noj tau haus. Ces Yob quaj quaj ces Yob tias ua li ntawd ces phaw mos lwj rag rhi rov rau zoov nuj txeeg lawm lauj. Ces Yob nyob nyob ces Yob mam li mus tu hmab los khi txwm niag kub mos lwj. Txiv hais li ntawd ces sim muab txwm kub no khi cab seb. Ces muab txwm kub mos lwj khi ces Yob maj mam los ces maj mam cab taug kev los lauj. Los niag nruab zoo nruab tsuag los xwb ces tsis muaj kab tsis muaj kev ces maj mam cab maj mam los. Los los txog rau ib lub niag loom tiaj ces txwm niag kub mos lwj cia li los daig lawm. Daws tau qhov mus cab daig qhov lawm, mus daws tau qhov cab daig qhov lawm ces cab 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 tsis tau li ces Yob thiaj li hais tias, Ab, txiv hais tias yog txwm kub mos lwj los daig qhov twg lawm no ces kom los nyob rau qhov ntawd no ces kub mos lwj daig qhov no lawm ces ntshe yuav los mus ua yim niag neej twj cuab rau qhov no lauj. Ces Yob thiaj ua ib siab los nyob rau qhov ntawm lub niag loom tiaj ntawd. Ces lub loom tiaj ntawd mas niag muaj hav hmab hav taum dev, hav hmab soo, muaj niag hav zoov txuam hav txiv yeem, qub hav txiv yeem laus hav zoov nuj txeeg. Ces fab fab ces Yob tsis tshua tau luag ces Yob txawm muab luaj tau ib daig niag, luaj nkaus ib daig niag teb ces ua ib lub nyuag tsev phoob suab rau Yob lam nyob. Ces tej nyuag nroj nyuag tsuag qhuav qhuav lauj, Yob muab luaj tas ces qhuav qhuav ces Yob txawm mus hlawv. Yob mus hlawv ces kub ces ncho ncho pa, ncho ncho pa ces pa taws mus ntshawb ntshawb. Yawm huab tais ntuj nyob saum ntuj ces pa taws mus ntshawb ntshawb huab tais ntuj qhov muag liab tag li na. Ces huab tais ntuj tsis tau zoo pw lawm, huab tais ntuj hais tias, Ntiaj teb yog muaj xwm txheej dab tsi cas hnub no yuav mus mob laug nyom ib ce ua luaj, mob taub hau qhov muag liab tas li, sim khoov mus saib seb. Huab tais ntuj thiaj li nrug kiag rooj ntug nqis tuaj saib ces ua cas yog ib nyuag me nyuam Yob tseem tab tom hlawv teb, kub kub ncho pa lug, Ces huab tais ntuj txawm xav hais tias, ntshe ntiaj teb tib neeg txom txom nyem, lawv thov nyiaj lawv hlawv li no ces yog tsis muab nyiaj muab kub mus rau lawv ces tsam ib ntsis lawv hlawv hlawv ces yus tsis tau zoo nyob ces muab ib co nyiaj tso mus lauj, mus pub rau tus me nyuam Hmoob ntawd. Ces huab tais ntuj thiaj li lug zog ib thawv nyiaj kub los ces laub kiag saum ntuj los lauj. Ces nyiaj thiab kub mas poob cuag taub dag saum ntuj los ntag yog. Ces Yob saib zoj ces ua cas pa taws nyuam qhuav ncho nto ntuj ib pliag xwb mas ua cas poob tej lub niag luaj taub dag saum ntuj los ces poob pig pig poog poog ces Yob ib khiav mus nkaum lawm lauj. Ces poob cov nyiaj cov kub mas ntau ntau kawg lauj, tej niag thooj kub luaj tej lub niag taub dag, tej thooj niag nyiaj luaj tej lub niag zeb cub mas poob pig pig poog poog puv nkaus Yob daim niag teb. Ces Yob cia li tau nyiaj poob saum ntuj los dawb dawb, tab sis Yob niag sim neej tsis tau siv dua nyiaj ces Yob tsis paub hais tias cov ntawd yog nyiaj los yog kub li lauj. Ces Yob tseem xav hais tias, ua cas qaum ntuj yuav tso tej niag pob zeb no poob ntau ua luaj. Ces Yob txawm mus muab khaws los tus ua ib pawg ib pawg txij hauv caug tuab ntws rau Yob daim niag teb. Ces hmo no ces muab hais tso tseg rau qhov no. Muab hais tso tseg rau qhov no, yog Xab Yeej lwm zaus ib ob hnub tom ntej yog hais no ces mam li hais toj qhov no lawm tod na cov niam cov txiv cov kwv cov tij sawv daws. Yog nej leej twg ho tuaj txog rau no no ces ho los mus koom nrog kuv mloog dab neeg thiab. Ua nej sawv daws tsaug ntau.